Dem go tire. Amebo, dem go tire. Na me dey call amebo. You go know who be who for this house. Abeg, na today. You open your eye, you open your eye, your korokoro eye. Go drink my last drink. Wetin make you dey quarrel? Wetin make me dey quarrel? Drink. Wetin make me dey quarrel? Na ordinary drink. No na. How much your drink? Your papa and your mama no teach you well. How much your drink? Dem no teach you well, na make you go try and drink your husband drink. My last drink for body, my last ogogoro wey dem give me, chief. Titled man, you carry am, drink the bottom. Drunkard chief. You and your mama, you go carry your papa and your mama, your papa and your mama, dem go come join you beg this bed. You never say anything. Dem go come join you beg this bed. Beg wetin? Na that time you go know who I be. For this house, this house where we dey, I no go chop your food again. Oh. I will never eat your food on this house. Okay. You go know who I be that time. You go know who I be. Okay. No worry. No, no worry. Drunkard. No worry. I be drunkard. Drink. I be drunkard. Na drink make you dey do this. No problem. Some people dey look you. Na drink make me dey do this one. Na some people dey look me, abi? Some people dey look me, abi? Some people dey look me. Na wife wey I carry my money take marry be this. Wife wey I carry my hard-earned money take marry. Na be this, some people dey look me. No worry. By the time I don do this house 2 weeks, I no taste your food. Before you go carry your daddy and your mommy, come beg the bed, you no go know. You no go know. We go know. Ha! Anwapa. Anwapa. Me, titled man chief. Hey! We go know for this house. You go beg this bed. Aya. Ah. Don't worry. You go beg this bed. Tire. Amebo. Dem go tire. Amebo. Dem go tire. Na me dey call amebo. You bring food to beg my food. Me on this food. Forget say na me give the money. This food I no try am. I no go chop if I no near this food. You get out. Amebo don tire. Then you open your mouth and tell me. Amebo don tire, abi? Amebo don tire. We go know who be who. Amebo don tire. Ah ah. You no don get shame for her. If husband and wife dey quarrel, the man come dey chop the woman food. Who give you the money? Which kind thing be that one? Who give you the money? Why you go do like that? Who give you the money for the food? You no don get shame for her. No, who give you money for the food? I go come beg you. Eh. No be for give me something. I will give you money for food. I will go quarrel leave am. I will give you money for food. I will go quarrel leave am. Shut down the mumu. If I chop finish, we will continue this quarrel. Hey! Thank you for watching the video. God bless you. Please do well to like, comment, and share. And as well, if na the first time wey you dey watch my video, follow this page and hurry go subscribe to my YouTube channel, Aproko King. Then put on your notification for back-to-back comedy skit with sense. You no understand? No let anybody put you under pressure o. Na God dey bless man. Whether your wife o, whether your husband o, whether your pikin o, whether your papa o, whether your friend o, no let anybody put you under pressure. Life na sense. Short man no dey mumu.